Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Halo para pecinta alam. Bertemu kembali dengan saya Aden di channel Kang Aden Ngebolang. Hai para pecinta solo camping. Salam dari hutan. Terima kasih sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dukung channel ini agar terus berkembang dan saya pun makin semangat untuk menyuguhkan video terbaru. Ikuti terus petualangan seru saya hari ini. Terima kasih. Suara apa, guys? Pak, nak kayu.
Kayu bakarnya basah semua, nggak bisa masak apa-apa. Persediaan seadanya. Tidak bisa bakar kayu. Basah semua kayunya, guys.
sahabat pecinta alam, penggemar solo camping. Terima kasih sudah melihat video ini sampai selesai. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan nantikan video saya selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.